Hai semua, Assalamualaikum. Hari ni kita nak unbox Nude Skincare. Okey, pertama sekali kita ada Perfecting Skin Toner. Okey, yang kedua kita ada Luminous Gel Oil Cleanser. And yang ketiga kita ada Youth Activating Serum. Dan yang seterusnya kita ada Advanced Renewal Night Cream. Dan juga kita ada Radiant C+E. Wow, komplit sangat skincare ni. So macam mana korang nak dapatkan skincare Youth ni? Boleh dapatkan pada Mac 2018 ni melalui saya tentunya dengan kontak saya terus 0197731060. Bye.